este es un árbol, verdaderamente de hojas de muchos colores. Ustedes han creado la perfección en todo con el Padre. Pero todo, ¿saben cómo se logró que ustedes hicieran toda esta belleza? Con sus pensamientos. Si sus pensamientos son benevolentes, van a seguir criando. No dejen de pensar con pensamientos benevolentes. Y si no son suyos esos pensamientos, si no son buenos, digan, Padre, hágase tu voluntad y no la mía.